Jotono no khulumo tei jotoni bagwi no kaisa kobokmung. Khwna 18 July 2026 Astabal ground o Sir Sonam Wangchuk ni support o kaisa candlelight vigil khaijakna thangwi tongo, Joint Action Committee bai conduct khaijak. O candlelight vigil o chwng joto Tiprasa rok phai chwng chini support, chini India ni one of the greatest scientist, environmentalist, educational reformer, Sir Sonam Wangchuk ni support chwng phunuk laino chini o candlelight vigil ni phaising tei. Obo just Sir Sonam Wangchuk ni support o simi ya, obo chini democracy ni support o bo. Tamni hinkhe je situation nukjagwi tongkha, abo belaino uanama singsa, belaino kirima singsa. Tamni hinba khoroksa international figure, khoroksa influential borok aswk sal romwi tini bai ang o video swnamwi tongmani o jora bai bini 19 din, 19 days kakha bini ogo mai kolsa kwlaiya kho. Hai phano government ni behavior no norok naidi, government ni attitude naidi, government phaiwi kunu khuj khobor naharya, thaisa kok sapaiya. Belaino uanama singsa, belaino kirima singsa abo. Khwna hai jorao tumung chini logi mungsa se chaya wngkha. Tei chwng justice ni bagwi chwng thangwi demand khaikha hwnkhe chini logi teibo hamya wngnai. O attitude obo tolerate khaijaknai ya. Tini chwng khorang tisaya khe khwna chwng obo face khaina nangnai. Even chini logi belaino hamya wngnai. Aboni bagwi joto Tiprasa lukurokno obono kobokmung khwna chwng jotono kuno political party hinyawi chwng Astabal ground o chwng khwna candlelight vigil khailaiano. Tai chini support chwng phunuk laiano Sir Sonam Wangchuk ni bagwi. Jai Hind, Jai Bharat. Hambai.